Бүгінгі күнді Прайда республикада школларына найгүрдік жылына темнапшелер. Аның сұлтанды Хакасияның правительсті сенінді өнетін сынықты комиссия задат өстілгін. Хайзындар үгірдер министерствозының аймақтағы үлгілер, ұстыныстарының ұстық бастығылары, күрчелер. Саханды комиссияның 96 хостыры, бі аймандығы қызылғыры соғалдығы школыды, 1 сентябрді піліс байрымына чарылған пастағы саң естілбіз. Анзы көнізінің шибіргі 5 жыл мұның алынды пөдірілген школы тексі тұқтық керек тілчіткенің палғылыстығы. Ответственность Аллаға претесі, менде қорықшы. Хайдей мұндығы, вдруг при хайдей немет поспорса, мен қалпалдырдың үшін қайда бар мана. Ана арысақтылғанды, родительский комитет. Но олардың алдында жоқ деп шем ол немелерді или большой монастыр апалларды апарырға тартырға 200 менді метрге или интернаты олар амал третий вариантқа мен ремонт еделер балалар бізді правительство спер пушколаға береке бұл талыстығы сұрғыды алдығы чөні олардың сұрыбен школына чап жатқаны тың өкпелін тіркче мұнды қомызынсты қабырны олар аймақтағы газетаныңына біліп алғанар. Газета да чебергодиш июльда статья схпартер пстанга пастага район пастага насурап завтар кутерген стран что пстан школа аварийное состояние да азал бас палларга пер сентябрга. Қызылғыры суғалдығы школы пингі күнді оға пөзік сіпілістер берше, Олымо Хакастілінің Пусарының республикада ең алынды парша. Аның арда Пабайжелерінің комитеті мұндық пөзік пілістік үгірічелеріне жетірсалбыс үшін Прай күсінің школыны қайрыл қалыларға күстінші. Учерждене чабызарлар, че қазны дақшы сайының сетіктін істері паршатқанды. Пазы Хакасия өрсарының үрігі кірген соның, аны қажын тоқсыға керерін бірдезі ұқты чоқты болбас. Менің палым 8 жастығылы 3 класқа бірші. Мен аны сағынчым қайды, мен школа чапсы палымды қайдайды. Чоқ тапшылар Большой Моноксский школа за тартыр. Большой Моноксский школа за тартыр чолары қайдық. Ел палы күчі қайды ол анда пар, анда қанжы час пол, пол автобус келші. Прай палыларды қадар балчы. Аманды олар учителіға үйгін барғырып, олар как ешкін жүзі ежелері жылы парысып жылыр, неме жылыр, аңты білбей жылыр, оларды қайды характері, қайды неме болыр аңды. Мұндық ұңдайының кішік ноныптағы пазы қызылғыры соғалдығы чүптіғы жылыр, школыны поста көзінің тұқтерға темділер. Школа қақ бүдірілген наның сонда бұ капитальный ремонт тұқтақ доқсыр ваше еділбен. Нуанды поларды асырған, а стеналарды кемгірген обшивка алтын наны же комиссия келші, чылзай олар же көрбей жыбаны или нөймі. Ам хажан еңзерлік шықанды, оларға лекші школы чабызығы. Пабайжелер комитетінің чілі соның орындағы чон пұсырғыжа ал чөбі сенінді чылғы ертерігі чаратқан. Хайзынзар аймақтағы паза республика сеніндегі ұстық бастығылар қықыртыларлар.